Nyob zoo hnub tshiab na, ntawm no kuj yog cov taum na. Cov taum no yog cov Suav ua, tiam sis mas Suav ua cov zoo na, tshuav cov tsis zoo na Suav muab pov tseg na. Leej twg yuav noj ces tuaj khaws, coj mus ua paj taum na, yog taum paj na. Ntau ntau, Suav twb thauj tuaj pov tseg no xwb Suav tsis yuav na. Ntau tiag tiag lawm. Tab tom coj lub tsheb cab no tuaj khaws na. Tau tshaj, xyov Suav coj tuaj ntxuav pov tseg no. Nyob rau Mees Huab na, nyob ze ze lub zos Cas Ntais na. Nrog cov niag tij laug tuaj khaws xwb. Ntau tshaj, saib no, saib no, nws yog khaws kawg na. Nws yog no twb khaws tau rau seev, yoov mas ya cuag dab tsi xwb, tsis zoo mloog li. Pawg taum na, tiam sis xyov mas xyov lawv ua los qhov twg lawv coj tuaj ntxuav no na. No kuj cov teb thaim thiab, kuj cov teb thaim Suav ua taum tas ces lawv kuj muab thaim cog pob kws cog qos ntoo thiab na. Cov taum ntau tsis ntau lawm. Taum, cov no mas tsis zoo yam cov taum Hmoob na, cov no lub noob loj loj na, ho taum Hmoob mas twb cov noob me me xwb. Cov no yog cov taum Hmoob, tsw, muaj ceem kawg, tsw lwj tsw dab tsi, muaj ceem kawg, ntau kawg. Xyov nws thauj nws qhov twg tuaj ntxuav pov tseg. Cov qhuav tag los muaj, ho cov tseem ntsuab ntsuab los muaj na. Yog mas coob tshaj plaws tuaj khaws, lub tsheb no tuaj khaws na. Lawv kuj tseem ziab ib co thiab na. No ces yog tuaj khaws paj taum coj mus ziab. Ua nws cov ntsuab ntsuab no, cov ntsuab ntsuab no ces muab khaws coj mus ziab kom qhuav yom, muab ziab kom qhuav ces mam li coj mus muab ntaus ces cov no muab tawm los na, muab ntaus ces coj mus zom ua paj taum noj na. Tsis muaj nyiaj lawm ces tsoom phooj ywg sawv daws tuaj khaws cov taum coj mus zom noj xwb na, khaws tau muaj xya yim seev tej ces txaus ces noj ib ob hlis lawm, zom ib pluag, zom ib zaug mas txaus noj ob peb pluag na. Ntau kawg, yoov ya cuag zaws xwb ces yog xyov tseem muaj nplooj. Ntau kawg khib nyiab, ntau tshaj yoov ya cuag mos ntsuab xwb lawm. Ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm qhov chaw tshiab thiab. Muaj chaw zoo nkauj li cas los mam li thaij rau peb saib dua. Saib yawm, yawm taum, tab tom yawm ntsug kiag saum no. Ntxhus li no xwb cov taum paj. Nej los tom no, los yawm tom no, txhob qhia li ko. Tsam qhab 100 xees os. Tab tom yawm heev li heev no. Mas coj mus ziab, kom qhuav ces mam li tes cov hnub no nej saib na. Cov hneev ces zoo li no na. Pib yam tau li no. Yam kom tag pawg no, los rau pawg no, no puag tod, tau cov pem no. Tseem no ntshe tsaus ntuj peb tau mus tsev, ntau li tiag. Tuaj txog no ces tuaj thaij no, qhov no ces ncaws heev heev xwb lawm. Li ntawd na, peb mam sib ntsib dua na, sawv daws.